algab tutvumismäng Reisile sinuga. Saatejuht on Anu Saagin. Tere õhtust, armsad televaatajad! Algamas on Eestimaa populaarseim tutvumissaade Reisile sinuga. Mängureeglid on lihtsad. Meil on üks valija ja kolm valitavat. Valitavatel on ümbrikud, milles on reis eksootilisele maale, mõnus spaanädalavahetus või romantiline õhtusöök. Aga meie tänased võistlejad on teie ees. Neiu number 1 tuleb Viljandist ja peab kokaametit. Peale tööd käib aeroobikatrennis ja jooksmas laulab karaoket ja kuulab muusikat. Enda kohta ütleb, et on tagasihoidlik, positiivne, vaikne inimene, kellel võtab teistega harjumine natukene rohkem aega. Neiu number 2 elab Tallinnas ja õpib sisearhitektiks. Vabal ajal teeb trenni, käib oma kahe saksa lamba koeraga jalutamas, teeb süüa ja veedab aega sõprade seltsis. On igati lõbus ja omamoodi kiiksuga tegelane. Neiu number 3 on ühes Tallinna restoranis ettekandja. Peale tööd on meelsasti pere ja sõprade seltskonnas. Suvel teeb aktiivselt vabasõhus trenni ja talvel käib spordisaalis. Armastab loodust ja loomi ning peab kodus kassi nimega Sipsik. Reisida armastab ka. Viimati käis Kreekas. Juhu, tüdrukud! Tere õhtust! 1, 2, 3! Tere! Bravo! Tere tulemast siia saatesse ja kohe-kohe saabub siia üks imetore noormes. Aga, et te osutuksite täna õhtul valituks, selleks tuleb pisut pingutada. Ehk siis küsimustele napsakalt vastata ja olla rõõmus ja jääda iseendaks. Aga nüüd tõmbame seina vahele. Ja Sander, paluks sind stuudiosse. Tänase saate noormees on aktiivne tudeng Tallinnast, kes õpib mehatroonikat. Vaba aega veedab aktiivselt, nagu ühele tudengile kohane. Suvel sõidab rattaga, mootorrattaga, ujub, aga talvel lähevad käikus suusad uisud. Eesti on ta risti-rästi läbi sõidetud. Nüüd tuleb sihid kaugemale seada. Mehatroonika, Sander. See asi on mehatroonika. Mehatroonika on segu elektroonikast, mehaanikast, IT-st. See on selline tuleviku teema. Lihtsalt öelduseks öelda, et see on selline automaatika. Ja kes sinu saab? Mehatroonik. Automaatik. Ma praegu olen hooneautomaatik. Selge. Aga küsimused, mis sa täna õhtul esitama hakkad, need on valmis. Küsimused on valmis. Ja need pidid väga põnevad olema, nagu sa enne kekutasid. Need on natukene lihvitud, et oleks natukene põnevam. Okei, aga põnevusega jään ootama. Ja palun sinu esimene küsimus ja ütle ka number, kes esimesena vastab. Tere, neiud! Tere! Tere! Esimene küsimus. Mida huvitavat võiksin ma leida sinu auto tagaistmelt? Vastab neiu number 3. Kui ausalle, siis mul kahjuks või õnneks ei ole autota. Aga kui sul oleks auto, siis mida huvitavat ma seal tagaistmelt leida võiksin? Ma arvan, et seal oleksid kõik võimalikud lauamängud, võrkpall, korvpall, lendav taldrik, hästi palju rannarätikuid. Ma olen sõike rohkem suve inimene. Just tahtsin küsida, kas sa oled tali supleja? Ei ole juhtunud sõike. Aga võib-olla tütarlaps, kellel ei ole autot, võib-olla võiks tema käest veel küsida, et mis on tema öökapil näiteks? Või öökapi teises sahtlis? Midagi põnevat näiteks. Midagi huvitavat minu jaoks. Tütarlaps. Mul ei ole vist seal midagi sellest meeletult privaatselt, aga mul on seal igasugused kreemid, käärid, viilid ja kõik hügieenitarved. Järgmine. Vastab neiu number 1. Et mul ka ei ole praegu veel autot, aga nagu mul leiaks sealt
ma arvan, et tühjus on. Et ma olen nagu selline puhtuse friik ka natuke, et mulle ei meedi nagu palju asju, kui on nagu ühe koha peal hästi palju asju ja nii. Aga kui näiteks midagi oleks, siis oleks äkki tühi taara äkki või siis täis taara. Ehk siis sa armastad juua ja taarat taara punkti viia ja selle eest uut jooki osta. No näiteks kui sõbrad sõidavad kaasa, et kui ma näiteks kaine rool oleks, et siis ikka juhtub. Aga hiljem muidugi, noh, või siis kui mul võimalus on, et siis ma kindlasti koristaks ära nagu esimesel võimalusel. Tundub, et sa oled totaalne puhtuse friik tõepoolest. Koristaks ruttu ära. Kas su kodu on hästi tühi? Ei ole nagu, aga ma üldiselt nagu proovin nagu, noh, ainult vajalik asju hoida. Üleliigsetest asjadest vabaneda. Ei. Ja vastab neiu number 2. Tere kõigepealt. Aga minu auto tagaistmelt võiks leida, ma arvan, trennikoti. Aga seda mitte nüüd, et ta seal koheks seisaks, vaid just siis, kui ma lähen trenni näiteks, mis peaaegu iga päev juhtub. Aga üldiselt lajutab seal suur tühjus. Kahjuks või enneks. Sina võibolla võiksid seal olla. No näed. Kui armas. Mis sulle endal auto tagaistmel vedeleb? Oh jummal, see nimekirja on nii pikk. No aga anna meile teada. Meid väga huvitab. Seda peab vaatama tulema. Seal on väga palju motovarustust. Sa oled moto huviline? Jah. Aha, miks sa motorattaga sõidas? Miks sa sõidad? Auto, motorattas on autos ja... Paraku Eesti kliima on selline, et vahepeal tuleb ka transportivahendid vahetada. Igal aastal on omad rõõmud. Suvel on motorattas ja talvel on auto. Aga sa oled oma motorattasse nii kiindunud, et siis kui sa talvel autoga sõidad, siis motoratta varuosad on kõik auto tagaistmel. No päris tagaistmel ei ole, aga... No nii ma sõin aru vähemalt. Päris nii see ei ole. Selge, aga lähme järgmise küsimuse juurde. Nii, minu teine küsimus. Kui mina oleksin jõuluvana ja sina oleksid neiu minus üles, ütle mulle sosistades oma jõulusoovid. Ja vastab neiu number 1. Minu jõulusoov. Ehk siis midagi materiaalset peab olema just või? Ei pea olema materiaalne. Soovid on meil kõige erinevad ju. Kui nagu see oleks võimalik, siis mina sooviks endale näiteks... armastust, nagu mingit meest või siis, no, mida ma sooviksin. Mul ei olegi üldist soovi. Ainult mehe soov ongi. Nagu... Kõik muud asjad on olemas. Ja muus osas oled täiesti õnnelik. Ainult meest on vaja. Sind on vaja. Sind on vaja. Nii, ja vastab neiu number 2. Mul on põhimõtteliselt täpselt samasugune vastus kahjuks, et mul on kõik olemas, mis mul eluks on vaja ja sooviks vaid noormeest enda kõrvale. Aga autot sul ei olnud? Mul... Pole vajagi? Noh... Kas sul korter on? Kas sul auto on? Kas sul pangalaen on? Seda peaks vastupidi ikka küsima noormehe käest. Nii? Nii. Noh. Kas sul korter on, auto on, pangalaen on, koer on, kass on? Mäe, kaks koera, kaks kassi on, pangalaen on, oma korterit ei ole, oma autot ei ole. Aga jõuab veel, elu on noor. Tähendab, olen ise noor. Aeg on seda kiire asjaga. Täpselt. Nii, ja vastab neiu number 3. Mina sooviksin olla veel õnnelikum, kui ma hetkel olen ja sooviks samuti nagu teisedki neiud, enda ellu kedagi, kes paneks mind tundma kõige õnnelikumana maailmas ja muidugi ma tahaks enda ilusat maja, enda ilusat autot, hästi palju koduloomi ja ühte vietnamisiga. Vietnamisiga? Vietnamisiga? Milline näeb välja vietnamisiga? See on sõike väike armas must. Ma tean küll, see on täpiline natuke. Valge täpiline. Ma ei tea, oleneb, aga vist neil väga tihti täppe ei ole. Tavaliselt nad on sõiksed hästi väiksed nõinud. See oli vist Hiinasiga, millest mina rääkis. Jaa. Sellised soovid. Uskumatu. Uskumatu, nii. Õnneks pole palju vaja.
Täpselt. Parimad asjad siin elus on tasuta. Mm-hmm. Nii, aga läheme edasi oma järgmise küsimusega. Ja küsimus number 3. Öeldakse, et õnnelikud inimesed on ilusad inimesed. Kirjelda mehi, kes teeksid sinu kaasvõistlejad õnnelikuks. Ja vastab neiu number 1. See on kui keeruline küsimus, sellepärast, et need tütarlapsed ei ole õed, nad ei ole ka sõbrannad, kes on siia tulnud. Aga ainult nagu esmamulje põhjal siis, et sa vaatad teist ja võiksid mõelda, et milline persoon tema kõrvale sobib. Ei, vaatkus tuli mul tarpea välja. Just nii. Ehk siis mina vaatan sulle otsa ja võiksin kirjeldada, tüdrukud nii kaua teie mõelge seal, kuni mina vatran. Ja võiksin vaadata sind, kujutada ette seda tütarlast, kes sulle soviks. Täpselt nii. Sulle soviks romantik. Okei. Kes armastab loomi. Nii. Tüdrukud peavad nõu. Arutavad teemat, väga hea tüdrukud. Nii, number 1. Ma vastan siis. Jaa. Et neiu number 3-le sobiks minu arust romantik, siis selline temast veits pikem, ehk siis kui piks ole? 1,69 m. Mingi 1,73 m. Kiire arvutus. Okei, nii ka pikem. Aga sobib ka 2-meetrine. Ja siis sõike veits nagu, no umbes, mitte väga peenike, sõike keskmine, nagu kehakaaluga või kuidagi. Ja siis nägus muidugi. Nägus, milline on nägus? Hea iseloomuga. Hea iseloom. Kumb on tähtsam, nägus või hea iseloom? Iseloom ikka. No, ja no muidugi välimus on ka ikka kohati nagu vajalik. Tead, et väiksed mehed on hästi hea südamega. Nii, edasi. Selge. Et, aga ütle number 2 kohta siis. Et siis talle kindlasti ka temast pikem. Ja siis selline nagu nagu musklitega ja siis, miks musklitega? No lihastes mees kindlasti. Et on ise siuke veits sportlik ühe sõnaga. Et ja siis no südamlik. Ja ma ei oska muud kommenteerida. Okei, lähme edasi. Vastab neiu number 3. Ma alustaks sellest, et ma räägiks, millist kaaslast ma endale sooviks. Et ta peaks kindlasti olema hästi sõbralik, hoolitsev. Tale peaks kindlasti meeldima loomad. Ta peaks tegelema spordiga. Ja ta neiule, kes istub mu kõrval, number 2. Ma arvan, et talle sobiks hästi hoolitsetud mees, kes oleks äkki ütleme veidi jõukam, kes oleks sportlik ja ma arvan, et kes tegeleks ekstreemse spordialaga. Ne ei ole number 1, ma arvan, et sobiks, ma ei teagi, midagi ta peaks oskama midagi huvitavat teha. Äkki ta võiks olla kokke, siis ta toidaks teda veidikese rohkem. Head vihjed, ja ma saan aru su kavalast küsimusest. Ja ma arvan, et ma ei tea, koos kokata oleks väga tore. Ma arvan, et paljudele see meeldib. Nii, ja vastab neiu number 2. Neiu number 1 kohta. Et talle sobiks kindlasti selline tagasihoidlik noormees võibolla, aga kuna ta ise on tagasihoidlik, siis võibolla just sobiks vastupidi, et see, kes natukene krutiks teda üles, et teeks koos mingit vallatusi või midagi. Aga kuna ta ise on ka kokk, siis võibolla tõesti, et mõni kokkanduse huviga noormees sobiks, et saaks tõesti midagi huvitavat koos teha. Ja neiule number 3. Kuna ta ise juba reetis kõik ära, siis selline loomasõbralik, romantiline, mõnus, hoolitsev noormees. Ainult parim sobib neile neidedele. Noh, Sander, on sul mingid sellised omadusi, mis seal loetleti? Ma arvan, et mul on neid palju ja ma arvan, et kelle me neid näha saame. Neid võib ka arendada. Absoluut. Nii, ja see oligi kõik. See ongi kõik. Oli raske teha valikut. Absoluutselt on raske valikut teha. Siin on 3 väga huvitavat neidu minu kõrval. Mm-hmm. Ja su viimane küsimus oli eriti põnev, sellepärast, et sa panid teised kirjeldama teisi tütarlapsi. Absoluutselt. Ehk siis seda esmamuljet.
See oli väga üks nutikamaid küsimusi, kuigi alguses tundus väga keeruline. Aga tüdrukud, nii kaua kuni Sander siin mõtleb pisukene veel, siis võtke teie oma ümbrikud kätte. Aga sa pead oma otsuse tegema nüüd, Sander. Ja selleks neiuks on? Selleks neiuks on neiu number 3. Juhuu! Aga enne kui sa näed enda välja valitud, kohtud sa neiu number 1 ja neiu number 2. Tule siia palun ja neiu number 1. Tere! Tuli see tagasi või? Näita palun, mis on sul seal ümbrikus. Kahju, kahju. Aga aitäh sulle. Jõudu meile. Nii, nüüd tuleb sealt number. Tuleb neiu number 2. Tere. Tere. Okei. Tuoru. Tamula hotelli romantika pakett. Kahju. Kahju. Okei, aitäh sulle. Ja nüüd. Nii, kas neiu on teisel pool seina valmis? Ümbrik on käes. Ja nüüd liigub eest sein. Palun. Aitäh. Ja teie lahti ümbrik. Ja näite siis ka kaasi ja saate Tallinna rutsusöök restorani. Olde Ansa. Väga meeldiv. Palju õnne teile. Aitäh. Aga meie kohtume teiega peale pisukest pausi. Oleme tagasi pausi. Ja meie ees on 3 võistlejat. Noormees number 1 tuleb pealinnast ja tegutseb aktiivselt noorte parlamendis. On võtnud osa modellisaatest, reisib palju, puhkab aktiivselt ja on rahul nii enda välimuse kui sisemusega. Noormees number 2 elab Tallinnas ja töötab kokkana. Enda valmistatud toitudest armastab kõige rohkem ise pasta bolognesest. Vabal ajal mängib korvpalli ja jalgpalli ning peab end ausaks ja sõbralikuks inimeseks. Naise puhul on oluline, et oleks teine ikka korralik. Noormees number 3 õpib Tallinnas disaini ja tootearendust. Vabal ajal teeb kõvasti sporti, käib jõusaalis, sõidab jalgrattaga ning talvel kihutab mäest alla mäesuuskade ja lumelauaga. Enda kohta ütleb, et on alati positiivne, tasakaalukas ja naudib teguseid päevi. Tere õhtust, noormehed! Tere õhtust! Kas te olete valmis? Jaa, iga taas. Te teate, et kahjuks ei saa tütarlaps teid valida täna välimuse järgi, vaid ainult hääle ja vastuste järgi. Ehk siis olge süakad, olge paraja huumorimeelega ja oma vastustes selged ja kindlad. Aga nüüd tõmbame vahele seina. Ja palume stuudiosse Eve. Tänase saate neiu elab Tallinnas ja õpib ülikoolis sotsiaaltööd. Armastab üle kõige reisida. Lemmikmaa on Hispaania. Seetõttu alustas ta ka iseseisvalt Hispaania keele ja kultuuri õpinguid. Enda kohta ütleb lihtsalt särasilmne, salliv ja positiivne inimene. Väga pist. Sa näed ise ka natuke hispaanlanna moodi välja. Jaa. Sul on mõjutusi. Ikka. Hispaaniast, et kas sa käid tihti Hispaanias? Ei, nüüd selle suvel käisin esimest korda ja armusin, just nimelt. Kas oleks võimalik, et sa kolid mõnel päeval Eestist ära, hoopis Hispaaniasse? Jah, miks mitte?
miks mitte, jah. Aga miks sa jõud siis Hispaania meest? No, kunagi ei tea, mis siin Eestis võib juhtuda. Õige. Aga küsimused on sul valmis? Jaa. Ja esite esimene küsimus ja ütle noormehe number, kes esimesena ka vastab. Esimene küsimus on siis, millist keha osa ma peaks sinu keha juures kõige esimesena märkama? Ja vastab noormees number 2. Keha äkki või nägu. Küsimus oli, millist keha osa peaks tütarlaps kõige esimesena sinu juures märkama? Ehk millest ta võiks sinu puhul vaimustusse sattuda? Ehk siis, mis sa arvad, mis on sinu kõige seksikam keha osa? Milline? Ma ei tea kui. No mina tean. Jalad. Mis asi? Jalad. Jalad? Jalad, jah. Jalad, ma mõtlesin pea. Aga miks jalad? Kas nad on sihvakad, on nad musklis, on nad pikad, on nad lühikesed? No täitsa tavalised. Nagu ikka meestel on. Nagu tavalistel meestel sellised tavalised jalad. Ja. Aga kuidas su pepuga on lood? No seda ma küll ei oska öelda. Ma ei tea. Sa ei ole vaadanud ennast tagant peeglist? Ei. Rohitu. Vastav number? Number 1. No ma arvan, et ikka vist keel. Et kuna on juhtunud, et öeldakse, et olen päris hea suudleja näiteks. Sul on väga osav keel. Ja. Nii verbaalselt kui füüsiliselt. Ja. Selge. Ja noormees number 3. No eeldades, et sa näed mind riietes, siis on ainult nägu selline, mis ikka silma jääb arvatavasti inimestele. Ja kindel siht silmades, siis äkki see paistab ka silma. Okei. Okay. Aga mis sa ise arvad, Eve? Milline keha osa meeste juures on kõige silmatorkava? Kõht. Keht? Kõht. Wow! Võiks kõht? Kas selline ümaram või selline lamedam? Lamedam ikkagi, kui ta on ümaram, siis ta paistabki silmas. No ei. Pigem mitte. Okei, et sa vaatad esimese asjana ikkagi niimoodi. Vaatad, okei, kui kõht ripub üle püksi värvli, siis on natukene lodev. Jah, et tõllekõhtu ei. Aga kuna poisid ei pööranud sellele üldse tähelepanu, siis tähendab, nendel ei ole seda probleemi. Okei. Yes. Siin on järgmine küsimus. Nii. Ärkad hommikul võõra naise kõrval, kuigi oled minuga suhtes. Kuidas käitud? Vastab noormees number 1. Opa, see on päris karm. Opa, ütle, et sa olid purjus. Ma arvan, et vist purjus oleki ole vist vabandus. Aga ma arvan, et ikkagi helistaksin sulle ja ütleksin, et ma olen ikka päris kohutav mees. Sain päris hea tegu, ühe hea teoga hakkama vistis kellegi jaoks. Kas sa oled selline mees, kes tunnistab kohe kõik ausalt üles? Kui kohe ei tunnista, siis tuleb nagu nii varem või hiljem välja, nii et pigem kohe aus olla ikka. Ehk siis juhu suhtes. Läks võõranaisega voodisse, ärkab üles, vaatab, hoppa, polegi Eve mu kõrval. Ja, kohe helistab Eve. Ja tunnistab kõik kausalt üles. Eve, kuule kallis, täna öösel juhtus selline imeline asi. Või imelik asi, vabandust. Et ärkasin kogemata võõranaise kõrval. Ja ma ei saa aru, kuidas ta sattus siia voodisse. Kus sa oled üldse? Mina olen kodus, võõras naine on kõrval. Ja mina mõtlesin, et sa oled sina, Eve. Ja kus sina olid öösel? Mis sa ütleksid? Mina olin sõbrannadega väljas. Okei. Okay. Vastab number? Number 3. No, püüaks säilitada kainet mõistust ja välja uurida, kuidas see võõras näju minu kõrval üldse sattunud on. See on väga kahtlane juhus, aga kui seal on vaja midagi selgitada, siis küllab ka selgitaks ja ma arvan, et leiaksime olukorrale lahenduse. Kas sa tunnistaksid ikkagi üles, et sa oled näiteks oled Evega suhtes ja tunnistaksid üles, et oppa, juhtus selline väike accident? No Eve on selline ilus tütalaps, et ma arvan, kindlasti oleks Eve rohkem väärt kui see tütalaps, kes juhuslikult minu kõrvale on sattunud. Ütle, et sulle ei juhtugi sellised asja, et see on täiesti võimatu. No kui küsimus
pani ette, et juhtub, siis... Aga sina raju oma, ütle, et nii ei juhtu. Okei, järgmine. Ja noormees number 2. Tunnistaksin samamoodi üles, helistaks, ütleks, mis juhtus, et enam ei juhtu niimoodi. Ja... Kausena enam ei juhtu niimoodi. Ja siis väike pisar, soovitan pisar. Šampanja ja lilled, no, mis siin ikka. Ja. Kas sa olid poisine ka selline, kui pahandust tegid, siis kohe helistasid emale, ütlesid, et ups, nüüd juhtus selline väike pahategu? Ei. Aha. Okei, järgmine küsimus. Nii, mida arvad seksist esimesel kohtingul? Kirjelda seksi eelmängu, lase fantaasial lennata. Yes! Ja vastab number... Ja vastab noormees number 3. Obla. Kas sa soovid aga... pisut mõtlemisaega? Ei soovi, see ongi see emotsioon, et kui niimoodi juhtub, siis kindlasti on väga seiklusrikas, väga... Väga äge ja siis see peab seda väärt olema. Okay. Mul läks nii palav. See oleneb väga palju kindlasti turgust ja olukorrast, aga ütleme, et näiteks reisisaate puhul on tegemist mingi reisi asjaga, siis kusagil eksootilisel maal olles, ma ei tea, midagi täiesti uut proovida. Liival. See oleks, ma arvan, igati liival, rannas, basseinis. Just täpselt, et oleneb, kus kohas see reis parajasti on. Reisida mulle meeldib ja miks mitte. Kus paasse lähete, siis soovitan kindlasti jacuzzis seda proovida. Tänud. Palun. Ja noormees number 2. No on ka opa, et ma arvan, et juhtub, mis juhtub, niimoodi nagu ikka peab juhtuma. No. Kas ma tohin küsida, kas sul on juhtunud nii, et sa lähed välja ja kohe hoppa esimesel ööl said... Ei, no päris niimoodi ei ole, no. Et ikka alguses on ikka, et suudlemine ja kallistame ja otsimine ikka siis vähem nii nagu läheb. Kas oli nüüd eelmäng või? Jaa. Suudlemine, kallistamine ja otsimine. Ja vastav number? Number 1. No. Ütleme niimoodi, et see eelmäng võiks alata kuskil basseini juures või purskaevu juures vaikselt niimoodi. Ja loodetavasti siis oleks see hotell või meie korter või koht, kus me saame olla natuke privaatsemalt äkki või kuskil hotell seal purskaevu kõrval. Et laseks teistel ka natuke silmailu, et juhuslikult kui me nagu kokku jääme ja oleme, et siis kui ilusad me oleme. Hotelli kõrval, basseini ääres, kõikide nähes. Jah. Avalikult. Siin midagi äpeneda ei ole. Ei ole, ei ole. Soovitaks purskaevu ka hüpata peale. No... Jah. No, aga väärid päris, šef. Jaa. Päris seks. Aga kuidas tundub? No, ikka päris hea valik on siin. On, jah? On pisut raske validega. No, natuke ikka, jah. Kas sul kõigub nagu kõigi kolme vahel või on siin paar tükki? Kahe inimese vahel. Jah. Nii. Ja poisid võtavad nii kaua kätte need salapärased ümbrikud, kus ootavad sees üllatused. Ja Eve teeb nüüd oma otsuse. Ja see on number... Number 1. Juhu! Okei, Eve, aga enne kui sa kohtud oma välja valituga, kohtud sa ka number 2 ja number 3-ga. Ehk siis number 2, palun tule siia teisele poole seina. Ja siit siia. Tere! Nii, tee lahti ümbrik. Tallinn õhtuseks restoranis Komeet. Väga kahju jääb ära. Hurra! Nägemist! Ja nüüd tuleb siia naurumes number 3. Väga kena naurumes. Avame ümbrik palan. Ja teie oleksite läinud, näite siia ka. Värska sanatoorium Sviidis. Väike romantiline nädalavahetus. Jääb ära! Aga aitäh!
Aga Eve, nüüd tuleb küll üks jackpot. Kas noormees on teisel pool seina? Valmis? Ta-da-da-da! Ja nüüd läheb sein ees ära. Nii. Nii. Tehke lahti ümbrik. Ja teie reisite kuudi kiistuseesse. Aga meie kohtume teiega jälle nädala pärast samal ajal. Kõike head!